할렐루야. 우리 옆에 있는 분들하고 인사합시다. Saluons les uns les autres. 당신은 시대 살릴 영적 파수꾼입니다. Vous êtes la garde spirituelle qui sauve cette époque. 오늘 본문은 예수님이 드디어 잡히시는 현장입니다. Le passage biblique que nous avons lu nous montre la scène où Jésus se fait arrêter. 예수님을 따라다녔던 제자들한테는 굉장한 위기의 순간이죠. C'était un grand moment de crise pour les disciples qui suivaient Jésus. 근데 복음을 아는 사람들이 봤을 때는 가장 중요한 시간표입니다. Mais pour ceux qui connaissent l'évangile, c'est le moment le plus important de la vie de Jésus. 이제 사람들이 보통 문제나 위기가 왔을 때 많이 실수를 하게 되는 거죠. Parce que la plupart des gens font des fautes lorsque un problème ou une crise arrive. 그래서 제자들은 다 도망갔습니다. C'est pour ça que les disciples sont tous enfuis. 보통 이제 우리 인생을 살아가다 보면은 많은 문제들을 당하게 되잖아요. Quand nous vivons notre vie, nous pouvons rencontrer plein de types de problèmes. 뭐 크고 작은 문제들이 많이 옵니다. Il y a des problèmes plus ou moins graves qui viennent dans notre vie. 또 어떨 때는 인생을 바꿀 만큼 큰 문제를 닥치기도 합니다. 문제가 Parfois. 닥치기도 합니다. Parfois, un problème qui peut même faire basculer notre vie peut arriver dans notre vie. 이제 그때가 굉장히 중요한 시간표입니다. Et c'est un moment très important finalement pour nous. 그때 어떤 선택을 하느냐에 따라서 완전히 달라지는 거죠. Parce que tout dépend de la décision que nous allons prendre à ce moment-là. 그러니까 문제 왔을 때 잘못된 선택을 하게 되면은 또 제2의 문제, 제3의 문제가 계속해서 닥칩니다. Parce qu'au moment du problème, si nous prenons une mauvaise décision, alors d'autres problèmes vont suivre après ce problème. 근데요, 어떤 사람들은 그 문제 왔을 때 오히려 굉장한 축복으로 바뀌는 인생의 전환점을 맞이하기도 합니다. Mais il y a d'autres personnes aussi qui arrivent à prendre ce problème comme une opportunité et avoir un point tournant de sa vie. 그래서 하나님의 자녀한테는 문제를 보는 눈이 굉장히 중요합니다. Et donc l'enfant de Dieu doit absolument adopter un œil différent de regarder les problèmes. 그러니까 하나님의 자녀는 영적인 눈이 열려야 됩니다. L'enfant de Dieu doit adopter l'œil spirituel. 그러니까 세상 사람들과 똑같은 눈을 가지고 있으면은 안 된다는 거죠. Il ne doit pas en fait continuer de garder les mêmes yeux que ceux de ce monde. 저와 여러분들한테는 영적인 눈이 있어야 됩니다. Nous devons adopter l'œil spirituel. 믿음의 눈이 있어야 됩니다. Nous devons avoir l'œil de la foi. 말씀을 통해서 보는 눈이 있어야 됩니다. Nous devons être capables de voir en fait les choses par la parole. 하나님의 계획을 보는 눈이 있어야 됩니다. Il faut être capable de voir le projet de Dieu. 그걸 믿음이라고 얘기합니다. C'est ce qu'on appelle la foi. 그러니까 이 믿음 가지고 선택을 해야 믿음의 응답이 오는 거죠. Il faut prendre des décisions avec la foi pour recevoir des réponses de la foi. 그래서 문제를 보는 눈은 굉장히 중요합니다. Et donc l'œil pour regarder les problèmes est très important. 저와 여러분들한테 어떤 문제가 있어도 괜찮습니다. Quel que soit le problème que vous avez aujourd'hui, 저와 여러분들은 하나님 자녀입니다. vous êtes tous enfants de Dieu. 하나님의 자녀라는 신분을 가지고 보면은 완전히 달라지는 거죠. Si nous gardons notre identité d'enfant de Dieu, si nous regardons notre problème, ça devient différent. 하나님께서는 우리에게 말씀을 주십니다. Parce que Dieu nous donne la parole. 그 말씀을 가지고 보면 달라지는 거죠. Et si nous regardons avec cette parole, les choses sont différentes. 하나님은 우리와 복음으로 함께합니다. Et Dieu est avec nous par l'évangile. 그 복음을 눈으로 보면은 달라지는 거죠. Si nous regardons avec l'œil de l'évangile, tout est différent. 그래서 여러분들 문제를 보는 눈이 굉장히 중요합니다. C'est pour ça que l'œil pour regarder les problèmes est très important. 오늘 제목도 선지자들의 글을 이루려 함이니라 이렇게 되어 있습니다. Et le titre du message d'aujourd'hui, c'est afin que les écrits des prophètes fussent accomplis. 어떤 문제들은 내 잘못으로 인해 Parfois, il y a des problèmes qui arrivent parce que j'ai fait une faute. 그거는 빨리 깨달으면 돼요. Pour cela, il suffit de comprendre en fait notre faute 그리고 하나님 앞에 돌아서면 됩니다. et retourner au Seigneur, se repentir. 그리고 하나님께 기도하면 돼요. Il suffit de prier Dieu. 또 어떤 문제는요, 그냥 내버려 두면 지나가는 문제도 있습니다. Et puis parfois, il y a aussi des problèmes qui vont passer en fait au fur et à mesure que le temps passe. 또 많은 사람들이 그 지나가는 문제에 걸려갖고 또 시험 들기도 하거든요. Parfois, il y a des gens qui sont tentés, déçus à cause des problèmes qui sont juste en train de passer. 근데 진짜 문제는 아주 중요한 문제가 왔을 때입니다. Mais le mot important, c'est finalement lorsque le vrai problème est arrivé. 그때는 하나님의 주권을 믿는 눈이 열려야 됩니다. À ce moment-là, il faut
avoir l'œil qui permet de croire à la souveraineté absolue de Dieu. 하나님의 주권 앞에 서야 됩니다. Il faut se mettre devant la souveraineté de Dieu. 이제 큰 문제나 중요한 문제가 왔을 때는 우리 인간의 힘으로 해결할 수 없다는 거죠. C'est parce qu'en fait, lorsque les plus grands problèmes arrivent dans notre vie, ce n'est pas finalement par nous-mêmes que nous pouvons les résoudre. 그때는요, 하나님의 주권을 믿어야 돼요. À ce moment-là, il faut accepter la souveraineté de Dieu. 하나님은 모든 것을 알고 계십니다. Parce que Dieu est au courant de toutes choses. 하나님은 모든 것을 주장하고 계십니다. Dieu est en train de contrôler toutes les choses. 하나님은 졸지도 않고 주무시지도 않고 하나님의 자녀를 지키고 계십니다. Dieu ne somnole pas, ne dort pas pour protéger ses enfants. 여러분들 그래서 하나님의 주권을 인정하고 믿어야 됩니다. Et donc, il faut reconnaître, accepter la souveraineté de Dieu. 그러면 제자들한테는 아직 이런 눈들이 없었습니다. Mais les disciples, à cette époque-là, ils n'avaient pas encore cet œil-là. 분명히 예수님이 말씀하셨잖아요. Alors que Jésus leur a bien dit juste avant, 그 인자가 분명히 팔려가지고 십자가를 질 것이다. le Fils de l'homme serait livré et il va porter la croix. 그렇게 여러 번 걸쳐서 얘기했거든요. Et donc, il a dit cela en fait plusieurs fois devant les disciples. 이제 실제로 그런 일이 발생을 한 겁니다. Et cette chose s'est réellement passée. 12제자 중에 한 명인 가룟 유다가 예수님을 배반한 겁니다. Un des 12 apôtres, Judas Iscario, va trahir Jésus, il va le vendre. 그래갖고요, 그 제사장들이 보낸 그 군인들과 그 다음에 종들이 와서 금과 몽치를 가지고 예수님을 잡으러 온 겁니다. Et donc, les soldats des souverains sacrificateurs sont venus pour arrêter Jésus avec des bâtons. 말로 할 수 없는 일이 일어난 거죠. Donc, une chose complètement effrayante s'est passée pour les disciples. 그래서 오늘 우리가요, 좀 영적인 눈이 열려져야 됩니다. Et donc, aujourd'hui, nous devons aussi ouvrir notre œil spirituel. 그 중에서도 첫 번째가 나옵니다. Et première chose pour cela, 세상을 보는 눈이 열려야 됩니다. il faut ouvrir nos yeux pour voir le monde. 여러분들 세상 보는 눈이 정확하게 열려져야 됩니다. Il faut que nos yeux soient différents pour regarder le monde. 세상에는요, 기막힌 사건들이 많이 일어납니다. Dans le monde, il y a des événements qui sont complètement incroyables. 오늘도 말도 안 되는 얘기가 일어난 거잖아요. Aujourd'hui aussi, c'est quelque chose complètement insensé qui s'est passé. 아니 예수님을 반대하는 무리들이 예수님을 팔았다고 하면은 이해가 되잖아요. On aurait compris si c'était quelqu'un qui était ennemi avec Jésus et qui l'a vendu, ça c'est compréhensible. 예수님을 따라다녔던 12제자 중에 한 명이 예수님을 배반한 겁니다. Mais c'était un des 12 apôtres qui vivait avec Jésus pendant 3 ans et demi qui l'a vendu. 근데요, 세상에는 그런 일들이 많이 일어납니다. Mais dans le monde, il y a plein de choses comme ça qui se passent. 요셉을 애굽의 노예로 팔은 사람이 누굽니까? Qui sont les personnes qui ont vendu Joseph en Égypte? 요셉의 형들이라니까요. C'était les frères de Joseph. 다윗을 죽이려고 쫓아다니는 사람이 누굽니까? Qui est-ce qui poursuivait David pour le tuer? 아니 다윗이 나라를 위기에서 구했잖아요. Alors que David, en fait, a sauvé sa propre nation d'une crise. 근데 왕이 보상을 하고 칭찬을 해줘야 돼도 모자라는데 왕이 다윗을 죽이려고 군대를 끌고 쫓아다녔잖아요. Mais au roi, au lieu de le récompenser, de le complimenter, il va mobiliser une armée pour le tuer. 여러분들 세상에는요 이런 일들이 허다합니다. Mais dans le monde, il y a plein de fois où les choses sont comme ça. 여러분들 거기에 속지 마라 이 말이에요. Et il ne faut pas être déçu par ce genre de 아 choses. 어떻게 그럴 수가 있냐 이렇게 속지 마라 이 Il 말입니다. ne faut pas être trompé en disant comment est-ce que cette chose peut se passer. 세상은요 온갖 음모, 배반, 계략 뭐 이런 일들이 허다하게 일어납니다. Parce que le monde est justement rempli de pièges, trahisons et de complots de toutes sortes. 여러분들 렘넌트들이요 딱 세상에 들어가면 이런 일들이 허다하게 일어난다. Et donc les remnants, lorsqu'ils vont aller dans la société, dans le monde du travail, ils vont facilement rencontrer ce genre 우리 de choses. 렘넌트들은 아직 세상을 많이 못 살았습니다. Les remnants n'ont pas encore vécu suffisamment leur vie. 또 가장 안전하게 부모의 그 보호 속에 있습니다. Ils sont parfois sous la protection des parents aujourd'hui. 큰 문제가 생기면 대부분 부모들이 다 막아줘요. Et lorsqu'un problème arrive, en général, les parents sont là pour les résoudre. 그러니까 이런 경험들을 아직 못한 거죠. Et donc, ils n'ont pas encore ce genre d'expérience. 그러다가 막상 사회로 나가잖아요. Mais lorsqu'ils vont aller dans la société, 이런 일들이 허다하게 일어납니다. mais ils vont voir que ce genre de choses sont récurrentes. 여러분들 그래서 세상 보고 속지 마라. C'est pour ça qu'il ne faut pas être trompé en regardant le monde. 어떻게 보면은 당연한 겁니다. En quelque sorte, ce sont des choses naturelles. 세상 사람들은 전부 다 이익 중심으로 움직이잖아요. Parce que le monde entier tourne en fonction du profit de soi. 불신자들은 의식주 문제에 완전히 잡혀 있거든요. Les non-croyants sont complètement liés par des choses matérielles. 불신자들은 돈이면 뭐든지 다 된다고 생각을 하거든요. Les non-croyants peuvent penser que l'argent peut tout faire. 심지어는요
부모 자식 간에도 돈 때문에 막 서로 죽이고 합니다. En plus, il y a même des meurtres à cause de l'argent entre familles, entre parents et enfants. 그런데 그게 세상입니다. C'est ça le monde dans lequel nous vivons. 사단이 쳐놓은 전략에 완전히 사람들이 잡혀 있는 거죠. Et ce sont les gens qui sont complètement prises par la stratégie de Satan. 여러분들 오늘 이 본문을 보면서 영적인 눈이 진짜 열려져야 됩니다. Et donc il faut arriver à ouvrir notre œil spirituel en regardant le monde. 그래서 세상 보고 겁먹을 필요도 없습니다. C'est pour ça qu'il ne faut pas non plus s'effrayer à cause du monde. 세상 보고 여러분들 당황할 필요도 Il 없습니다. ne faut pas non plus être agacé en regardant le monde. 세상을 쫓아갈 필요도 Il 없습니다. ne faut pas non plus suivre les méthodes de ce monde. 세상을 영적으로 정확하게 봐야 됩니다. Mais il faut arriver à distinguer correctement les choses spirituelles dans le monde. 여러분들 그래서 이런 말씀들이 성경에 그대로 기록되어 있는 거예요. Et c'est pour ça que toutes ces histoires sont écrites dans la Bible. 아니 거룩한 하나님이 좀 안 좋은 거는 빼고 기록하면 얼마나 좋습니까? Alors que Dieu, qui est saint, il aurait pu très bien enlever tout ce qui est mauvais de la Bible. 근데요 세상에서 일어나는 일들을 그대로 기록을 했어요. Mais il a laissé toutes les choses qui se passent dans ce monde telles qu'ils sont. 아니 그렇게 훌륭한 다윗 왕이 간음죄를 지었잖아요. Le roi David, qui était aussi excellent dans sa vie, il a commis des péchés d'adultère. 그것도 모자라 갖고요. 자기가 쉽게 말하면 간음죄 지은 그 여자의 남편을 죽였잖아요. En plus, il va aller encore plus loin, il va même tuer le mari de la femme avec qui il a été en adultère. 아니 얼마나 훌륭한 왕입니까? C'était un grand roi de l'époque. 하나님의 일을 얼마나 했습니까? C'était quelqu'un qui a fait qui a réalisé beaucoup d'œuvres de Dieu. 그러면 이런 내용은 좀 빼버리고 기록하면 얼마나 좀 보기가 좋습니까? Alors on aurait pu très bien enlever cette partie qui est une faille de David. 근데요. 언약 잡았던 믿음의 사람들이 실수했던 내용도 그대로 기록을 했습니다. Mais on a laissé en fait toutes les fautes des personnes qui avaient saisi l'alliance de Dieu. 아브라함도 그런 실수를 했잖아요. Abraham aussi a commis ce genre d'erreur. 하갈이란 여종을 취해 갖고 아들 낳아버렸잖아요. Il va prendre une autre femme pour avoir des enfants à la place de sa femme. 그거는 또 아들 욕심이 있으니까 조금 이해가 돼요. Cette partie-là, on aurait pu comprendre parce que c'était le désir 아니, d'avoir un 자기가 enfant. 죽을까 싶어 갖고 마누라를 2번이나 팔아먹었잖아요. Mais en plus, il va même vendre sa femme 2 fois en Égypte parce que il avait peur de mourir. 아, 여러분들 만약에 우리 남편들이 만약에 그런 일 하면은 아내들 평생 상처될 겁니다. Si les maris faisaient aujourd'hui la même chose, ça aurait été une blessure totale pour les femmes. 아니, 그런 일들을 그대로 기록을 해놨어요. Mais toutes ces choses-là, tous ces défauts sont écrits dans la Bible. 그게 바로 세상입니다. Mais c'est aussi l'apparence de 그 ce 세상 monde. 속에 사는 인간이다 이 말이에요. Ce sont les êtres humains qui vivent dans ce 그게 monde. 인간의 한계입니다. C'est la limite des êtres humains. 여러분들 그게 바로 창세기 3장 문제입니다. C'est ça le problème de Genèse chapitre 3. 여러분들 인간이 연약한 인간이 뭐든지 할 수 있다 이 말이에요. L'être humain qui est faible, il est capable de tout faire. 그래서 세상 보고 속지 마라 이 말입니다. Donc il ne faut pas être déçu en regardant le monde dans lequel nous vivons. 뭐 사람들이요 답답하니까요 기운동, 명상운동 이런 거 쫓아가는 겁니다. Parfois les gens sont tellement oppressés qu'ils vont chercher autre chose comme le mouvement de méditation, le mouvement des religions. 답이 없으니까 뭐든지 도움될 만한 것들 하면 다 갖다 비는 거예요. C'est parce que parfois les gens n'ont pas de solution qu'ils vont adorer des choses qui semblent être des dieux. 심지어는요 다른 사람들을 망하게 하는 일을 하면서도 신에게 빕니다. Et parfois il y a des gens qui prient leur Dieu tout en faisant les choses qui vont nuire aux autres. 그게 세상입니다. C'est ça l'apparence de ce monde. 그 여러분들 웃기잖아요. C'est quelque chose de complètement aberrant. 불신자들이 나이트클럽 크게 차려놓고요. 그거 잘 되라고 구슬합니다. Il y a des non-croyants qui vont faire même des cérémonies, des prières pour que leur boîte de nuit fonctionne très bien. 그 나이트클럽 잘 되면 어떻게 되는 줄 아시죠? Qu'est-ce qui se passe si les boîtes de nuit fonctionnent bien? 물론 건전하게 노는 사람도 있습니다. Bien sûr, je vais exclure tous ceux qui jouent, tous ceux qui s'amusent gentiment. 그런데 가갖고요 대부분 가정이 무너지는 일들을 합니다. Mais il y a beaucoup de gens qui ont des problèmes de famille à cause de ce genre d'actes. 근데 장사가 잘 돼. Mais est-ce que si ça marche très bien, qu'est-ce qui se passe dans la société? 그럼 계속 다른 사람들을 해치는 일을 하는 거 아닙니까? C'est comme s'ils faisaient des choses qui nuisent à la famille des autres. 그거 잘 되라고요. 무당을 불러고 구슬을 한다니까요. Donc il y en a qui vont appeler des chamans pour que cette chose-là marche bien. 여러분들 그게 세상입니다. C'est ça le monde. 여러분들 그런 세상을 보고 여러분들 속지 마라 이 말이에요. Donc il ne faut pas être trompé en regardant ce genre de choses. 정치인들이 얼마나 많은 거짓말을 합니까? Il y a beaucoup de gens politiques qui mentent. 앞에서는 얼마나 바른 말을 합니까? Devant les gens, ils vont dire des choses que correctes. 근데 뒤에서는 온갖 악행을 다 저지른다. Mais derrière, ils vont
commettre toutes sortes d'erreurs. 물론 모든 정치인이 다 그런 거 아닙니다. Bien sûr que je ne dis pas que tous les politiciens sont comme ça, 여러분들 그래서 세상 보고 속지 말란 얘기예요. mais c'est pour dire que le monde n'est pas un monde parfait. 여러분들 세상 보는 눈이 열려야 됩니다. Il faut adopter un œil correct de regarder le monde. 인간이 전부 다 창세기 3장, 6장, 11장 그 근본 문제에 다 묶여 있는 겁니다. Tous les êtres humains sont liés finalement par ces problèmes fondamentaux de Genèse chapitre 3. 그리고 영적인 문화 속에 완전히 잡혀 있는 Ils 겁니다. sont complètement habitués à la culture spirituelle. 자기한테 이익되는 일이면은 귀신의 힘을 빌려서라도 그 일을 하려고 하는 겁니다. Si c'est quelque chose qui peut lui donner du profit, alors il va même demander la force des démons. 여러분들 우리 하나님의 자녀가 영적인 힘이 있어야 됩니다. Donc l'enfant de Dieu doit posséder la force spirituelle. 이런 세상 나라를 살리라고 하나님이 우리를 영적 파수꾼으로 부른 겁니다. C'est pour sauver ce genre de choses dans le monde que aussi Dieu nous a appelés comme la carne. 아무 가치도 없는 싸움에 휘말리지 마라 이 Il 말이에요. ne faut pas être pris par ces batailles qui sont inutiles pour nous. 오히려 그런 사람들을 살리는 영적인 힘을 갖추어야 Il 됩니다. faut au contraire adopter la force spirituelle qui permet de sauver les autres. 할렐루야. 우리는 불신자하고 똑같은 수준에 머물면 안 돼요. Il ne faut pas que notre niveau soit au même niveau que les non-croyants. 빨리 한 단계 뛰어넘어야 됩니다. Il faut que nous puissions surmonter cela. 모든 것을 수용하면서 초월하는 힘이 있어야 돼요. Il faut arriver à surmonter, surpasser tous ces limites. 여러분들 예수 그리스도께서 계속해서 그 얘기를 하잖아요. 그래서 Et c'est pour ça que Jésus-Christ est en train de parler de cela. 그 제자들이 다 도망갔던 제자들이 나중에는 완전히 바뀌잖아요. Finalement, tous les disciples qui s'étaient enfuis, ils vont tous être transformés. 많은 종교 지도자들이 계속해서 핍박하는데도 흔들리지 않잖아요. Il y a beaucoup de chefs religieux qui sont en persécution, mais ils ne seront pas troublés à partir de ce moment-là. 이제 진짜 보는 눈이 열린 거예요. Parce que après la transformation, ils ont adopté l'œil correct. 그 종교 지도자들이 그럴 수밖에 없는 영적 상태가 정확하게 파악한 거죠. Ils ont pu en fait voir finalement l'état spirituel qu'ils avaient les chefs religieux. 세상 보는 눈이 열리기를 주의 이름으로 축복합니다. Donc je vous bénis d'ouvrir votre œil pour voir le monde. 두 번째입니다. Deuxièmement, 하나님의 자녀는 세상 보는 눈만 열려서는 안 됩니다. l'enfant de Dieu ne doit pas simplement avoir des yeux pour voir le monde, 조금 더 깊이 볼 수 있어야 mais 됩니다. il doit aller encore plus profond. 여러분들 영적 세계를 보는 눈이 열려져야 됩니다. Mais il doit pouvoir voir le monde spirituel. 이게 진짜 문제를 해결하려고 하면은 문제의 본질을 봐야 돼요. Si nous voulons résoudre réellement des problèmes, il faut regarder le fondement de ce problème. 우리가 진짜 건강을 회복하려고 하면은 건강의 본질적인 부분이 해결돼야 돼요. Si nous voulons réellement améliorer notre santé, il faut résoudre des choses fondamentales. 감기 안 걸리는 것도 중요하죠. Il est important de ne pas attraper de rhume. 감기 낫는 것도 중요하죠. Il est important d'être guéri du 근데 rhume. 감기 안 걸리는 건강이 있어야 돼요. Mais il faut avoir aussi une bonne santé pour ne pas attraper de rhume. 그렇게 우리는 본질을 보는 눈이 열려야 됩니다. Et donc il faut arriver à voir l'origine, le fondement des choses. 세상을 눈에 보이는 것만 보면은 반드시 쏟게 됩니다. Si nous ne regardons que les choses qui sont visibles dans le monde, nous allons absolument être trompés. 영적 세계를 봐야 돼요. Il faut regarder le monde spirituel. 가룟 유다를 보면은 반드시 실망합니다. Si nous regardons que Judas Iscario, nous allons être déçus. 아니 내 바로 옆에 있는 사람이 나를 공격한단 말이에요. C'est quelqu'un qui est juste à côté de moi, qui est en attaque contre moi. 아니 평생 같이 살았던 사람들이 배반한단 말이에요. Ce sont des personnes avec qui j'ai vécu toute ma vie qui vont commencer à m'attaquer. 대부분 여기에 걸려 넘어집니다. Et la plupart des gens sont déçus, sont trompés par ça. 그래갖고요 가족들끼리 형제들끼리 원수된 사람 많습니다. C'est pour ça qu'il y a beaucoup de familles où il y a des ennemis entre familles. 평생 안 보고 사는 사람들 많습니다. Il y a des ennemis au sein de la famille qui se voient plus en fait toute leur vie. 가까운 사람일수록 배반감이 더 크거든요. Parce que plus on est proche, plus le sentiment de trahison est grand. 그 틀리게 봤기 때문에 그런 거예요. C'est parce qu'il a vu les choses incorrectement. 여러분들 가족이라고 친척이라고 믿었기 때문에 그런 거예요. C'est parce que cette personne a cru à ce membre de famille parce qu'il était de la famille. 또 내가 어떻게 했는데 하는 그런 것들에 대해서 굉장히 실망을 하는 거죠. Parce qu'il est déçu aussi parce qu'il a fait des choses pour cette personne et que cette personne ne me répond pas correctement. 전부 다 틀리게 봐서 그런 겁니다. C'est parce que ce sont des choses. C'est parce qu'ils ont un mauvais œil pour voir 여러분들 les 세상을 choses. 보는 눈이 진짜 열려져야 돼요. Il faut absolument ouvrir nos yeux pour voir le monde 가룟 spirituel. 유다 보면 반드시 실망한다니까요. Si nous ne regardons que Judas Iscario, on va être déçus. 그 가룟 유다 배경에 영적 세계를 봐야 된다 이 Mais 말이에요. il faut regarder le monde spirituel derrière Judas Iscario. 지난번에도 말했지만은 이 가룟 유다에게 예수님을 팔려는 생각을 사단이 집어넣었다고 분명히 기록하고 있습니다. Nous en avons évoqué également la dernière fois, mais c'est Satan
qui a mis la pensée de livrer Jésus dans sa tête. 그러니까 가룟 유다를 이용한 거죠. Donc Satan a utilisé finalement Judas Iscariote. 가룟 유다가 가지고 있는 다른 동기를 이용한 거죠. En fait, Satan a utilisé des autres motifs qu'il avait dans sa vie pour accomplir cette chose. 쉽게 말하면 가룟 유다도 피해자예요. En quelque sorte, Judas Iscariote, c'est aussi une victime. 그 배경에는 사단이 역사한 겁니다. Parce qu'à l'arrière-plan de cela, Satan a agi. 여러분들 이걸 보는 눈이 진짜 열려져야 돼요. Et c'est ça qu'il faut arriver à voir dans notre vie. 만약에 저와 여러분들이요 이 눈이 열리면은 모든 인간관계에서 뛰어넘을 수 Et 있습니다. si nous arrivons à adopter cet œil dans notre vie, nous pouvons en fait surmonter tous les problèmes dans les relations interpersonnelles. 우리가 관계 속에서 무너지는 게 대부분 인간 사람 때문에 아닙니까? Dans la plupart des cas, dans la plupart des cas où il y a des problèmes en relation, c'est parce que il y a des mauvaises choses qui sont échangées entre les 이 hommes. 사실을 진짜 깨달은 사람이 나왔어요. Et quelqu'un a vraiment compris cette 그게 partie-là. 사도 바울입니다. C'était l'apôtre Paul. 그래서 에베소서에 이렇게 기록합니다. C'est pour ça que dans le livre des Éphésiens, il va écrire ceci. 우리의 싸움은 혈과 육에 대한 것이 아니다. Notre combat ne concerne pas la chair et le sang. 우리가 싸운 대상은 사람이 아니라는 겁니다. Autrement dit, il ne se battait pas contre les hommes. 할렐루야. 눈이 열리시길 바랍니다. Donc ouvrez votre œil spirituel. 여러분들 사람 관계를 좀 Il 뛰어넘으세요. faut arriver à surmonter les relations avec les hommes. 사람 관계에 걸리지 Il 마세요. ne faut pas être pris, enfermé dans la relation 그 사람을 interpersonnelle. 속이고 있는 게 바로 사단입니다. Parce que celui qui est en train de tromper cette personne, c'est Satan. 이 어둠의 세상 주관자들과 하늘에 있는 악의 영들에 대함이라. Mais notre combat est contre le prince de ce monde, les ténèbres qui sont en train d'agir dans ce monde. 이 악한 영이 지금 사람을 통해서 우리 인간을 공격하는 겁니다. Ce sont les mauvais esprits qui utilisent les humains pour nous attaquer. 그래서 아담과 하와를 그렇게 공격했잖아요. Et c'est aussi comme ça que Satan a attaqué Adam et Ève. 뱀을 딱 이용한 거예요. Il va utiliser le serpent qui était à côté d'Ève. 그러니까 눈에 보이게 나타난 게 아니에요. Donc il n'est pas en fait apparu avec une apparence physique 최대한 이용할 수 있는 걸 다 이용하는 겁니다. spécifique, mais il va utiliser tout ce qu'il peut utiliser autour de des 가장 personnes. 가까운 사람을 이용하면은 이 사람이 완전히 절망하게 된다는 걸 아는 거예요. Parce que Satan sait très bien que si nous utilisons les personnes les plus proches, alors la personne serait le plus déçue. 그래서요 가장 가까운 형제들, 부모 자식 간에 또 가장 가깝게 일하는 사람들, 동력자들 이런 사람들 전부 다 이용하는 거예요. Et donc Satan peut utiliser toutes sortes de personnes dans la famille, dans le travail, des personnes qui étaient proches mais qui commencent à poser problème. 프랑스에 와서 사는 한국 사람들 중에 그런 사람들 많습니다. Mais il y a beaucoup de Coréens qui vivent en France et qui sont dans ce cas. 인간관계가 무너져 가지고 결국은 그거 피하려고 프랑스에 와서 하는 거예요. Finalement, il y a des gens qui viennent à l'étranger, vivre à l'étranger pour essayer d'éviter les problèmes de relations personnelles. 여러분들요, 그건 영적인 문제입니다. C'est un problème spirituel finalement. 사람을 안 만난다고 그게 문제가 해결되는 게 아니에요. C'est pas parce qu'on ne rencontre plus des hommes de personnes que les problèmes se résolvent. 영적인 문제가요 깊숙이 숨겨져 있습니다. Parce que le problème spirituel va rester caché dans notre vie. 오래된 문제입니다. C'est un problème qui a beaucoup duré. 아니 프랑스에 와서 숨어 사는데 여기 와서도 다른 사람과의 관계 속에서 그 문제가 드러나는 거예요. Les gens en fait vivent en France et vivent avec les étrangers, même ici, ils vont révéler le même problème avec les personnes. 그게 점점 고립되는 거죠. Et de plus en plus, cette personne sera isolée. 그래갖고요 영적인 문제 다 와요. Et donc les problèmes spirituels vont continuer de venir dans leur 우울증 vie. 옵니다. Il y a la dépression qui arrive. 모든 정신병 옵니다. Tous les problèmes mentaux vont arriver. 여러분들 사람 안 만난다고 이 문제가 해결되는 게 아니거든. C'est pas parce qu'on ne rencontre pas de personnes que ce problème spécifique va se résoudre. 영적 문제를 못 보기 때문에 그런 거예요. C'est parce qu'ils n'arrivent pas à voir les problèmes spirituels. 하나님의 자녀가 이 눈이 열려야 됩니다. Il faut que l'enfant de Dieu ouvre cet œil. 하나님 자녀도 이 눈이 안 열리면은요 교회에 와서 시험 든다니까요. Si l'enfant de Dieu n'a pas cet œil, même à l'église, il va être tenté, déçu par des choses. 심지어는 목사님 보고 시험 든다니까요. Même en regardant le pasteur, il va être déçu. 아니 왜 목사님 보고 시험 들어야 됩니까? Pourquoi être déçu en regardant le 아니 pasteur? 근데 그거는 목사도 다르지 않다니까요. Mais c'est la même chose pour le pasteur également. 이 눈이 안 열리면 성도들 보고 시험 든다니까요. Si le pasteur n'a pas cet œil spirituel, il va être déçu en regardant les membres de l'église. 그러니까 교회가 무너지는 거 아닙니까? C'est comme ça que les églises rencontrent des problèmes. 이 눈이 안 열려서 그렇다니까요. C'est parce que cet œil n'est pas ouvert. 저와 여러분들이 영적인 눈이 열리기를 주의 이름으로 축복합니다. Je vous bénis de ouvrir vos yeux spirituels. 진짜 영적인 눈이 열려버리면요 싸워야 될 대상이 정확하게 보입니다. Si notre œil spirituel est ouvert, nous allons voir correctement
notre ennemi. 정확하게 보이는 정도가 아니에요. Non seulement que nous allons arriver à le déterminer, 이거하고 싸우라고 이미 하나님께서 권세를 주셨다는 게 보여집니다. mais nous allons aussi voir que nous avons des autorités que nous pouvons utiliser pour nous battre contre lui. 그래서 하나님 자녀에게는 권세를 주셨구나. Et c'est pour ça que Dieu nous a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. 여러분들요, 이 눈이 안 열리니까 베드로가요, 예수님을 잡으러 온 사람들의 막으려고 칼을 빼갖고 쳤잖아요. Et parce que Pierre n'avait pas justement cet œil spirituel, il a pris son épée, il va frapper une personne qui était venue arrêter Jésus. 아이, 그러면 예수님이 잘했다 해야 되는 거 아닙니까? Alors, peut-être Jésus aurait pu dire que tu as bien fait, 아니, 예수님이 잡혀가는 걸 막았으니까, Parce 막으려고 que- 하는 거니까. parce que Pierre a justement essayé de les empêcher à arrêter Jésus. 근데 예수님은요, 그 떨어진 귀를 들어갔고요, 그 귀를 치유해 주셨다니. Mais Jésus a pris l'oreille qui est tombée et il va guérir cette personne. 다른 성경에는 그 사람 이름까지 나와요. Et dans un autre livre, nous voyons même le nom de cette personne. 그리고 예수님께서 말씀하십니다. Et après cela, Jésus va dire ceci. 칼을 가진 자는 칼로 망한다. Celui qui prend l'épée, il va périr à cause de cette épée. 여러분들, 칼 잘 쓰는 사람이 세상을 제패할 것처럼 보이죠. Il semble que on a l'impression que c'est la personne qui utilise bien l'épée qui peut conquérir le monde. 칼로 정복한 사람은 칼로 다 망합니다. Mais celui qui a conquis avec l'épée, il va périr aussi par l'épée. 이게 원리입니다. C'est le principe de ce monde. 여러분들, 하나님 살아계십니다. Dieu est toujours vivant. 할렐루야. 영적인 눈이 열려야 돼요. Il faut ouvrir notre esprit spirituel. 그 사람이 나한테 피해를 줬다고 해갖고 내가 원수를 갚아버리면요, 그걸로 망한다니까요. C'est-à-dire que si quelqu'un m'a fait une faute, un dégât, et que si je lui rembourse la même chose, c'est avec cela que je vais périr. 그러면서 예수님께서 이렇게 말씀하시잖아요. Et en plus de cela, Jésus va dire ceci. 아니, 내가 12군단이나 되는 천사를 동원할 수 없느냐? Il va dire, penses-tu que je ne puisse pas invoquer mon Père qui va m'envoyer à l'instant plus de 12 légions d'anges. 한 군단이 약 6천 명 정도 된다고 합니다. On dit qu'une légion compte plus de 6000 personnes. 그러니까 수만 명이에요. Et donc, ces 12 légions, c'est plusieurs dizaines de milliers de personnes. 어마어마한 군 천사들을 다 동원할 수 있다는 거예요. Et donc, Jésus est tout à fait capable de mobiliser tous les anges qu'il y a. 근데 하나님, 예수님 그렇게 하지 않습니다. Mais Jésus ne fait pas ce genre de choses. 할렐루야. 여러분들요, 하나님이 살아계시기 때문에 우리와 적이 되는 사람들 그 자리에서 다 없앨 수 있습니다. Dieu, puisqu'il est vivant, il est tout à fait capable de supprimer toutes les personnes qui sont ennemies contre nous. 하나님한테 그런 능력이 없습니까? Est-ce que Dieu n'aurait pas ce genre de puissance? 근데 왜 그냥 내버려 두냐 이 말이에요. Alors pourquoi est-ce qu'il les laisse faire? 아니, 요셉의 형들이 요셉을 팔 때 하나님이 그걸 막을 수 없습니까? Est-ce que lorsque les frères de Joseph le vendaient, est-ce que Dieu n'aurait pas pu intervenir pour l'arrêter? 아니, 천사 하나 보내면은요 끝내는 거 아닙니까? Il aurait pu très bien envoyer juste un ange pour terminer cette... 아니, 보디발의 아내가 억울한 누명을 씌울 때 그걸 막을 수 없습니까? Est-ce que la femme de Potiphar, elle accusait Joseph, Dieu n'aurait pas pu l'arrêter? 그냥 그날 저녁에요, 쉽게 말하면 데려가 버리면 끝나는 겁니다. Le soir même, Dieu aurait pu très bien prendre sa vie. 다 막을 수 있습니다. Tout peut être bloqué. 근데 하나님 그렇게 하시지 않습니다. Mais Dieu ne fait pas ce genre de choses. 못 하시는 게 아닙니다. C'est pas parce qu'il ne peut pas le faire. 그러면은 하나님이 하시겠다는 선지자의 글을 어떻게 이루겠느냐? Alors il va ajouter cela en disant comment donc s'accompliraient les écritures d'après lesquelles il doit en être ainsi. 여러분들, 영적 눈이 열려져야 됩니다. Il faut ouvrir notre œil spirituel. 할렐루야. 영적인 존재인 사단을 보는 눈이 진짜 열려져야 돼요. Il faut vraiment arriver à ouvrir notre œil spirituel pour voir Satan qui est spirituel. 저와 여러분들이 가지고 있는 상처나 문제 있잖아요. Nous avons tous des blessures, des problèmes dans notre vie. 우리가 걸려 있는 거 있거든요. Il y a des choses qui nous agacent. 그 배경에 반드시 사단이 역사하고 Et 있어요. à l'arrière-plan de cela, Satan va absolument agir. 여러분들, 이거 깨닫기만 깨달아도 여러분들 응답이 오기 시작됩니다. Et rien qu'en comprenant cela, nous allons commencer à recevoir des réponses. 여러분들, 이 눈이 열리면은 사람 관계를 뛰어넘을 수 있다니까요. Si nous avons cet œil spirituel, nous pouvons surmonter tous les problèmes qui viennent dans la relation avec les personnes. 할렐루야. 그래서 하나님이 우리를 영적 파수꾼으로 부른 C'est 거예요. pour ça que Dieu nous a appelés comme la garde spirituelle. 여러분들, 이 언약을 붙잡으시기 바랍니다. Il faut saisir cette alliance. 이 힘을 회복하시기 Il 바랍니다. faut restaurer cette force. 영적 눈이 확 열시기 Il 바랍니다. faut ouvrir grand nos yeux spirituels. 정말 영적으로 힘을 얻으시기 바랍니다. Et réellement, soyez fortifiés spirituellement. 자, 세 번째입니다. Troisièmement, 이제는 나라를 보는 눈이 열려져야 il 됩니다. faut maintenant arriver à voir
le royaume de Dieu. 이게 바로 세계의 재앙을 막는 비밀입니다. C'est le mystère pour bloquer les désastres de ce monde. 이거는 하나님의 자녀라고 해도 열리는 게 아닙니다. Ce n'est pas parce qu'on est enfant de Dieu qu'on va absolument avoir cet œil. 하나님의 은혜를 주셔야 됩니다. Il faut que Dieu nous fasse grâce. 이 하나님의 나라를 보는 눈이 열린 사람을 제자라고 얘기합니다. Nous appelons disciple cette personne qui a l'œil pour voir le royaume de Dieu. 그 영적 문제를 해결하는 비밀을 말하는 겁니다. C'est le mystère de résoudre les problèmes spirituels. 할렐루야. 이 요셉은 쉽게 말하면 영적 눈만 열린 게 아니에요. Autrement dit, Joseph n'avait pas simplement les yeux spirituels, 하나님의 계획을 본 겁니다. mais il a aussi vu le projet de Dieu. 하나님의 능력을 본 겁니다. Il a vu la puissance de Dieu. 하나님의 절대 계획을 본 겁니다. Il a vu le projet absolu de Dieu. 할렐루야. 거기에 하나님의 나라가 임하는 Et 겁니다. c'est là que le royaume de Dieu va survenir. 그러니까 저는 보디발의 집에 하나님 나라가 임하는 C'est 거예요. pour ça que le royaume de Dieu est survenu dans la maison de Potiphar. 할렐루야. 형들을 미워할 이유가 없는 Donc 거예요. il n'avait plus aucune raison de haïr ses frères. 왜냐? 하나님의 계획이 Pourquoi? 보이니까. Parce qu'il voyait le projet de Dieu. 할렐루야. 그 문제를 통해서 하나님의 나라가 이루어졌다니까요. Parce qu'à cause de ce problème, le royaume de Dieu est accompli. 하나님의 절대 계획이 Le 이루어졌다니까요. projet absolu de Dieu est accompli. 그런데 왜 형들을 미워합니까? Alors pourquoi il haïrait son frère? 보디발의 아내 때문에 하나님의 나라가 이루어졌다니까요. Grâce à la femme de Potiphar, le royaume de Dieu est accompli. 할렐루야. 여러분들 이 눈이 열려져야 됩니다. Il faut hâter un tel œil. 지금 예수님께서 제자들을 이걸 가르치고 있는 거예요. Et Jésus était en train de justement enseigner cela. 제자들은 아직요. Parce que les disciples n'ont pas encore compris cette chose. 그러니까 자기의 어떤 감정이나 자기의 의지 가지고 막 행하지 않아요. Et donc ils vont agir en fait en fonction de leurs propres émotions, leurs critères. 그래갖고 칼로 그걸 막으려고 했고요. Et donc Pierre a pris une épée pour empêcher les gens. 예수님이 잡혀가니까 다 도망갔잖아요. Mais lorsque Jésus était vraiment arrêté, ils sont tous enfuis. 그게 인간들이 하는 일입니다. C'est ce qui se passe dans ce monde. 여러분들 구원은 받았지만 우리가 그렇게 한다 이 말이에요. Alors que nous sommes sauvés, nous faisons la même chose dans notre vie. 근데 이걸 다 기록하게 했어요. Mais tout ceci est écrit dans la Bible. 이 사건은 지나가잖아요. Alors que cet événement va finalement passer, 예수님 십자가 지시거든요. Jésus va être crucifié. 예수님이 오신 목적은 십자가 지기 위해서 오셨거든요. Jésus était venu pour justement être crucifié. 십자가 져야만 영적인 문제가 해결되거든요. C'est en étant crucifiant qu'il va résoudre les problèmes spirituels de 우리 l'humanité. 오래된 상처 문제 해결되거든요. C'est comme ça qu'il va pouvoir résoudre les problèmes de nos blessures. 시대의 재앙과 저주를 막을 수 있거든요. C'est comme ça qu'il aurait pu empêcher les désastres et 우리 malédictions. 가정 가문의 문제 해결되거든요. C'est comme ça qu'il aurait pu résoudre les problèmes de notre famille. 이 프랑스에 와 있는 재앙 저주 막을 수 있거든요. C'est comme ça qu'il pouvait en fait bloquer les désastres de la France. 할렐루야. 그래서 십자가 지시는 겁니다. C'est pour ça qu'il était crucifié. 여러분들 진짜 이 언약 붙잡으시기 바랍니다. Saisissons cette alliance. 그 나중에는 제자들이 이걸 진짜 깨달았어요. Et après cela, les disciples vont comprendre finalement. 그러니까 완전히 변화되는 거죠. Et ils vont être complètement transformés. 여러분들 이 모든 일들이 선지자들의 글 이루려 함이니라. Et donc tout ceci, c'est pour que les écrits des prophètes fussent accomplis. 이걸 믿는 믿음이 진짜 생기면은요 염려하지 않습니다. Si nous avons vraiment cette foi là-dessus, en fait, on n'aura plus d'inquiétude. 문제가 오지만은 흔들리지 않습니다. Alors que les problèmes arrivent, je ne vais pas être troublé. 왜요? 하나님의 절대 언약을 붙잡았으니까요. Parce que j'ai saisi le projet absolu de Dieu. 그 문제가 하나님의 절대 언약을 이루니까요. Parce que ce problème va accomplir justement le projet absolu de Dieu. 할렐루야. 여러분들 진짜 이 눈이 열리기를 주의 이름으로 Et 축복합니다. je vous bénis d'ouvrir ces yeux spirituels. 그러니까 렘넌트 7명은요 온갖 어려움 속에서도 절대로 흔들리지 않습니다. Et donc les 7 remnants n'étaient jamais troublés, quels que soient les problèmes et circonstances qui faisaient face. 오히려 그 문제 속에서 하나님 나라의 배경을 탁 누립니다. Au contraire, ils vont se réjouir de l'arrière-plan du royaume de Dieu devant ces problèmes. 실제로 그 현장에 하나님 나라가 임하는 겁니다. Et réellement, le royaume de Dieu va survenir sur leur terrain. 여러분들 이게요 우리 믿음 가진 하나님 자녀의 믿음이 그 통로입니다. 하나님 나라가 임하는 통로. En fait, la foi des enfants de Dieu est le passage du royaume de Dieu. 할렐루야. 저와 여러분들의 믿음이 이 프랑스를 살리는 겁니다. C'est notre foi qui permet de sauver la France. 저와 여러분들이 붙잡은 언약이 가정 가문을 살리는 겁니다. C'est l'alliance que nous saisissons qui va sauver la famille dans laquelle nous sommes. 할렐루야. 여러분들 이 언약 꼭 붙잡게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Donc, je vous bénis de saisir cette alliance dans votre vie. 그 여러분들 혹시 어려움 있습니까? Est-ce que vous avez aujourd'hui des difficultés? 여러분들 하나님의 계획을 찾으시기 바랍니다. Retrouvez le projet de Dieu. 작은 문제이든 큰 문제이든
하나님의 계획과 말씀을 붙잡으시기 바랍니다. Que ça soit des problèmes petits ou grands, il faut absolument trouver le projet de Dieu. 진짜 하나님의 정확한 언약을 붙잡는 순간에 하나님 나라가 임합니다. C'est lorsque nous saisissons l'alliance correcte de Dieu que le royaume de Dieu survient. 그러니까 이게 문제가 해결되는 게 응답이 아니에요. La réponse, ce n'est pas finalement la résolution d'un problème. 정확한 언약을 붙잡는 그 순간, 그게 바로 응답입니다. La réponse, c'est le moment où nous saisissons l'alliance exacte de Dieu. 할렐루야. 하나님이 주시는 확신. C'est la conviction que Dieu nous donne. 오늘 예배 드리면서 하나님의 말씀을 붙잡는 순간, 이 순간이 바로 응답의 순간입니다. En fait, le moment où nous saisissons aujourd'hui, le moment où nous saisissons la parole de Dieu, c'est le moment de la réponse. 문제가 오면은요, 믿음이 약한 사람들은 자책합니다. 자기한테 막 자기를 막 쉽게 말하면은 괴로워합니다. En fait, lorsqu'un problème arrive, pour ceux qui n'ont pas la foi suffisante, ils vont se blâmer, être culpabilisés. 믿음이 없는 자는 다른 사람을 원망합니다. Mais ceux qui n'ont pas la foi, en fait, ils vont blâmer les autres. 진짜 믿음 가진 자는요, 하나님의 계획을 찾습니다. Mais celui qui a la vraie foi, il va chercher le projet de Dieu. 여러분들 이 축복이 오늘부터 시작되기를 주의 이름으로 축복합니다. Je veux que cette bénédiction commence dans votre vie. 그래서 하나님 저와 여러분들을 영적 파수꾼으로 부른 겁니다. Et donc Dieu nous a appelés comme la garde 이 spirituelle. 복음으로만 현장 살릴 수 있기 때문입니다. Parce que c'est seulement par cet évangile que nous pouvons sauver nos terrains. 복음으로만 프랑스 현장 살릴 수 있기 때문에 Parce que c'est seulement par l'évangile que nous pouvons sauver les terrains de la France. 흑암과 재앙과 저주가 가득한 프랑스 산업 현장, 이 복음으로만 살릴 수 있기 때문에. C'est aussi par l'évangile que nous pouvons sauver les terrains des affaires qui sont remplis des ténèbres. 그리고 영적 눈이 열린 24시 영적 파수꾼을 하나님 세우기를 원하는 Et 겁니다. donc Dieu veut établir de plus en plus de gardes spirituels qui ont adopté ces yeux spirituels. 여러분들 이것을 결론으로 딱 붙잡으시기 바랍니다. Saisissez cela comme votre conclusion. 복음 받은 하나님의 자녀는 이미 신분이 바뀌었고 권세가 주어져 있습니다. L'enfant de Dieu qui a reçu l'évangile, il a déjà changé de statut et il a donc des autorités. 영적 문제는요, 우리 힘으로 해결할 수가 Les 없습니다. problèmes spirituels, on ne peut pas nous-mêmes résoudre. 그래서 영적인 권세가 주어지는 겁니다. C'est pour ça que des autorités spirituelles nous sont données. 영적인 권세는 위로부터 주어지는 겁니다. Et les autorités spirituelles sont données des cieux. 할렐루야. 여러분들 이 언약을 딱 붙잡으시기 바랍니다. Et donc, saisissez cette alliance. 저와 여러분한테 이미 와 있는 겁니다. C'est quelque chose qui est déjà venu dans notre vie. 참 선지자, 참 제사장, 참 왕이 되신 그리스도께서 모든 것을 다 행하셨습니다. Le Christ, qui est le vrai sacrificateur, le vrai prophète et le vrai roi, il a tout accompli. 우리를 그리스도의 대사로 부른 겁니다. Et il nous appelait comme ambassadeurs du Christ. 할렐루야. 여러분들 진짜 하나님께서 우리를 그리스도를 전하는 그리스도의 대사로 우리를 인정하신 겁니다. Donc Dieu nous a reconnus comme ambassadeurs pour témoigner du nom du Christ. 그래서 이 신분과 권세를 딱 회복해야 돼요. Et donc il faut restaurer toujours notre identité. 그래갖고 문제와 사건 앞에 딱 서는 겁니다. Et c'est en restaurant cette identité qu'il faut se mettre devant les 이 problèmes. 문제를 주신 하나님의 절대 주권을 인정하시기 바랍니다. Et reconnaissez toujours la souveraineté absolue de Dieu qui a permis ce problème. 그 속에서 하나님의 계획을 찾으면 됩니다. Et là-dedans, il suffit de chercher le projet de Dieu. 여러분들 이거 조금만 훈련되어지고 연습하면요, 하나님의 응답이 보이기 시작합니다. Si vous commencez à être habitué à cela, en fait, vous commencez à voir les réponses de Dieu à l'avance. 신기하게 문제와 사건을 통해서 하나님의 응답과 인도가 보이기 시작합니다. Bizarrement, vous allez commencer à voir la conduite de Dieu au sein des problèmes. 더 중요한 거는요, Une chose plus importante, 말씀을 통해서 우리를 인도하십니다. c'est qu'il va nous conduire par la parole. 신기하게 말씀이 살아 역사하기 시작합니다. C'est que la parole va commencer à être vivante dans les problèmes. 말씀 들으면 답이 됩니다. La parole va être une réponse dans notre vie. 말씀 붙잡고 기도하면 응답되기 시작합니다. Si je saisis la parole et je prie, la réponse va venir. 그 하나님은 모든 것을 다 알기 때문에 우리를 모르는 우리를 말씀과 기도로 인도하시는 겁니다. Puisque Dieu est au courant de toutes les choses, il va nous conduire, en fait, nous qui sommes ignorants des choses qui vont se passer, il va nous conduire par la parole. 하나님의 절대 계획이 보이기 시작하죠. Et donc nous allons pouvoir voir à partir de ce moment le projet absolu de Dieu. 내게 주시는 언약이 딱 보이는 겁니다. Je vais voir l'alliance que Dieu m'a donnée. 아, 하나님이 그래서 나를 여기에 보냈구나. Je vais comprendre la raison pour laquelle Dieu m'a 아, envoyé 하나님이 그래서 나한테 이런 문제를 허락하셨구나. à cette région. C'est pour ça que Dieu m'a donné un tel problème. 아, 하나님이 그래서 이런 삶을 나한테 붙이셨구나. Et c'est la raison pour laquelle Dieu m'a envoyé une telle personne à côté de moi. 여러분들 이게 진짜 깨달아지면은 그게요 24시 기도가 되기 시작합니다. Si j'arrive à comprendre cela, ça va être une prière de 24 heures dans ma vie. 할렐루야. 여러분들요 이게 하나님이 하시는 방법입니다. Ce sont donc les méthodes que Dieu utilise. 여러분들 그러면요 기도가 되기 시작해요. Alors la prière va se mettre en place. 날 24시 그 생각이 나는 거예요. 24 heures sur 24, je vais
penser au projet de Dieu. 그러면서 그게 마음에 담기는 거죠. Et ça va rester dans mon cœur, 그게 영혼 속에 담기는 겁니다. ça va rester dans mon esprit. 그래갖고 막 기도가 되기 시작하는 겁니다. Et la prière va commencer à fonctionner. 그때부터 보좌가 역사하기 시작합니다. Et le trône de Dieu va commencer à agir. 시공간을 초월하여 역사하시는 하나님의 역사가 시작되는 겁니다. L'œuvre de Dieu qui transcende le temps et l'espace va commencer. 여러분들 오늘 사건은 굉장히 중요한 사건입니다. L'événement que nous avons lu aujourd'hui est un événement très important. 아니 많은 천지를 창조하신 능력을 예수님이 가지고 있지 않습니까? Jésus est Dieu, donc il a tout le pouvoir de créer le monde et toute l'humanité. 근데 그 예수님이 힘없이 잡혀가는 겁니다. Mais Jésus va se faire arrêter sans force. 그러니까 그 잡으러 온 군인들에게 이렇게 얘기하잖아요. Et c'est comme ça qu'aussi qu'il va dire aux soldats qui est venu à l'arrêter. 아니 너희가 금과 몽치를 가지고 짝대기를 가지고 나를 잡으러 왔느냐? Vous êtes venus comme après un brigand avec des épées et des bâtons, 아니 나를 잡아갈 기회가 얼마나 많이 있었느냐? alors que vous aviez autant d'occasions de m'arrêter. 근데 너희들이 잡아가고 싶다고 잡아가는 게 아니라는 거죠. Mais ce n'est pas parce qu'ils veulent l'arrêter qu'ils peuvent l'arrêter. 하나님의 계획이 이루어지는 거다. C'est justement l'accomplissement d'un projet de Dieu. 여러분들요 꼭 붙잡으시기 바랍니다. Donc saisissons cela dans notre vie. 하나님의 계획이 이루어지는데 이용되는 종류가 두 종류입니다. Il y a deux sortes de personnes qui sont en fait utilisées dans l'accomplissement de l'œuvre de Dieu. 가룟 유다처럼 이용되는 경우가 있어요. Il y a des cas où des gens sont utilisés comme Judas Iscariot. 이게 얼마나 억울한 인생입니까? Une vie complètement misérable. 근데요 렘넌트 7명처럼 진짜 믿음의 통로로 이용되는 경우가 있어요. Il y a aussi, comme le cas des sept remnants, les gens qui sont utilisés parce qu'ils ont la foi. 하나님께서 우리를 그 축복 속에 부른 줄 믿습니다. Et Dieu nous appelait dans ce cas-là, dans cette bénédiction. 이 언약 붙잡고 승리하게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Je vous bénis de saisir cette alliance et avoir la victoire dans votre vie. 현장에 들어가면서 세상 보는 눈, 영적인 눈, 하나님의 계획을 보는 눈이 열리기를 주의 이름으로 축복합니다. Je vous bénis de ouvrir vos yeux pour voir le monde spirituel et voir le royaume de Dieu. 기도하겠습니다. Prions. 하나님 감사합니다. Dieu, nous te remercions. 오늘도 예배할 수 있도록 은혜를 주시니 감사합니다. Merci de nous avoir donné la grâce de faire ce culte. 코로나 재앙 시대를 보는 눈을 열어 주시옵소서. Ouvre notre œil pour voir les vrais désastres de ce monde. 문제와 사건을 보는 눈을 열어 Permet 주시옵소서. de voir les choses, les problèmes avec l'œil spirituel. 그 배경의 영적 세계를 보는 눈을 열어 Et 주시옵소서. permet-nous de voir, du coup, de regarder le monde spirituel. 더 중요한 하나님의 절대 계획을 보는 눈을 열어 주시옵소서. Ouvre nos yeux pour voir le projet absolu de Dieu, 그 언약 통해서 하나님 나라가 이루어지도록 인도하여 주시옵소서. afin que le royaume de Dieu s'accomplisse sur nos propres terrains. 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. J'ai prié au nom de Jésus-Christ. 아멘.